KBP ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, sakto alas 5 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB. Bareta alas 5, mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB. Bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halik sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kan Newsbase, kan Mega Force Patrol, asin kan Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez digdipo sa DCGB, mga bareta ngunyan para sa aga. Enot sa dispatchos kan mga bareta sa lado nasyonal, nasa linya o kaya sa lado lokal. Nasa linya si Angel Mustasa. Angel, good afternoon. Go ahead. Pigin ganyar kan Legazpi City Youth Development Office as in SK Federation kan Legazpi ang publiko na magpartisipar sa gigibuhon na dalagan Wrong Fun Run sa aga aldaw nin Webes, Agosto 13, 2026, alas 3 pagkahapon sa Sawangan Park dan sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Sigon kay Roxana Abaldeo, kumpara sa mga usual na outfit kan mga nagdadalaga na sports attire, digdi sa nasabing dalaga na iba-ibang mga forma asin costume asin kakaibang mga bado ay nasusulogon kan mga mapartisipar sa 5-kilometer run. Ang nasabing aktibidad ang bukas sa mga Legazpeños, wara ni na bayad na itatao o ibabayad sa nasabing organizer. Mantang mga karesibi masinda, hin mga race bibs, asin pwede pa nga manggana, hin man iba mga premyo, kaibahanaan best in outfit, asin iba pa nga mga sorpresa. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, binawasan kan Administrasyon Marcos nin 8.8% ang fundong ipigtagama para sa confidential as in intelligence purposes sa irarom kan 2027 National Expenditure Program o NEP. Sa ipinag-turnover na 2027 NEP kasuhapon, sinabi ni Department of Budget and Management Acting Secretary Kim Robert De Leon na kabilugan na 10.773 bilyones de pesos ang pinagrekomendar na confidential fund as in intelligence funds para sa mga masunod na taon o kaya para sa masangling taon. Kasabay digdi ang 4.368 bilyones de pesos na confidential funds as in 6.405 bilyones de pesos na intelligence funds sigon kay Secretary De Leon. Ang pigasabing 10.773 bilyones de pesos na pinagsarong confidential as in intelligence funds mas hababa kumpara sa taon 2026 sa level para sa CIF na 11.818 bilyones pesos o mas hababa ning 8.85 bilyones pesos dagdag pa kan DBM official. Sinabi ni De Leon na ipigtagama sana ang CIF sa mga ahensyang igwanin confidential as in intelligence functions. Tinaawaning doon ni De Leon ang paggamit kan CIF sakop kan mga eksistidong patakaran as in regulasyones. Sa giraray niyang ipinagpagirumdom ang paggamit kan confidential funds mantinidong subject sa existing budgeting, utilization, liquidation as in auditing rules para masiguro ang paninimbagan o accountability as in ang fondo na gamit sana para sa intended purposes. Beltadahan tan detalyes kan mga bareta sa lado lokal, nasa linya pan Mega Force Patrol. Si Pading Al Armario. Pading Al, marhay na hapon. Please go ahead na. Job opportunity. Yan ang nasaraw sa mga legislative measure na bigbubusol ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. sa Kongreso para sa Bicol Region. Dahil base sa data, ang Bicol Region saraw sa mga riyon na ibaba ang employment rate. Kaya nakul ang mga tihos na Bicolano.
Pagbukas nin mga oportunidad sa trabaho, ang solusyon kay ni sa paginin na paglaog kan mga negosyo. Kaya pigahagad ni Congressman Garbin kanako Bicol sa Gobyerno Nasyonal na suportaran ang Bicol pag-abot sa economic development. Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al. Belta kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Pigkakarkulong mapakol sa poko mas o menos 1.7 trilyones de pesos ang utangon kan gobyerno sa masunod na taon para maipnoan ang pinaglalaoman na kakulangan kaini sa fundo. Sa turnover kan 2027 National Expenditure Program o NEP kasuhapon, sinabi ni Acting Budget Secretary Kim Robert De Leon na inaprobaran kan gobyerno ang kabilugan na 7.2 trilyones de pesos na budget para sa taon 2027. Sinabi niyang ang estimated revenue kan Pilipinas nakapeg sa 5.2 trilyones de pesos na inaprobaran kan Development Budget Coordinating Committee o DBCC, kaya ang resulting budget deficit nasa 1.7 trilyones de pesos na susustiniran sa paaginin pag-uutang. Segun kay De Leon, maabot sa 25% ang totalmenteng program disbursement kan gobyerno na uutangon. As in sinabi pa ni De Leon na dakulang parte kan utangon kan gobyerno an sa mga bangko sa nasyon kukuhaon. Mientras tanto sa iba pang bareta, dai napahiling kan opisina kan Vice Presidente ang konkretong mga ebidensyas na may malinaw na resulta ang surveillance operations kaini bago ang mga aktibidad arog kang Christmas parties as in tree planting. Ini ang sinabi ni Zailin May Del Campo kan Commission on Audit Intelligence and Confidential Funds Audit Office kan COA sa pagpapadagos kan impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Sinabi ni Del Campo na daing nangyaring untoward incident o maraot na insidente mantang pigigibo ang pigasabi mga surveillance operations asin wara maning itinao na iba pang detalye kung ano talaga ang naging resulta kan mga operasyon. Sa paghapot ni House Private Prosecutor Attorney Lorna Kapunan, sinabi ni Del Campo na base sa evaluation niya, dai na ipahiling kung ano ang partikular na akomplesimiento na magpapatotoo na kaipuhan bayadan nin rewards ang mga informantes. Dai man mahiling sa mga dai man nahiling sa mga ipinagsumiter na dokumentos unprobable threats asin ano ang naging successful results asin kun may nadakop na NPA. Sinabi niyang ang mga ini ang pighanap nindang suporta para sa payment of rewards. Dahil kulang ang mga dokumentong nagsusuporta asin magpapatunay sa paggamit kan confidential funds, sinabi ni Del Campo na kaipuanan niyang magpaluwas ning notice of disallowance laban sa opisina kan Vice Presidente. Mientras tanto, dai maikonsiderar na problema kan Senate Impeachment Court ang pag-absent o dai pag-atindir kan nagkaperang senator judges sa pinagkukondusir na hearing. Kasudma sa impeachment trial, absent sin the senator judges Lauren Legarda asin Alan Peter Cayetano, mantang naghabol naman pagkahapon si Senator Judge Bongo. Katakod ka ini, pinulinas ni Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reginald Tungol ang pagkaadit sa attendance kan mga senator judges. Paliwanag ni Tungol, posibleng ang pag-absent kan senator judges an sa personal na dahilan asin iba pang trabaho bilang senador. Sinabi pa niya na dapat na mahadit kung daing supesyente na bilang para sa quorum na magiging dahilan tangani daing makapagkondusir nin pagdangog an impeachment court. Pinaga-inkaminar o kaya pigkukumbinsir ka na Commission on Elections o COMELEC ang mga hobenes na makisumaro asin aprobitsaran ang pagboto sa Barangay asin Sanggunian Kabataan Elections o BSKE ngonya na taon.
sa kapihan sa Manila Hotel. Sinabi ni COMELEC Chairman Abogado George Erwin Garcia na dakulang importansya kan partisipasyon kan mga hobenes sa gigibuhon na eleksyon dahilan tadigdi maaaraman kung sisay ang dapat na mamayo kada komunidad. Sa pahayag ni Garcia, kasunod kan nako ang datos kan COMELEC, gari diit ang numero kan mga hobenes na nagpapartisipar sa ginibong plebisito sa Naga asin Parañaque City. Dagdag pa niyang nagiging aktibo asin nagkakaigwasan anin partisipasyon ang kadaklan sa mga hobenes kung mahiwasan ang eleksyon araw ka national elections. Pangapudan ni Garcia, mas maray na makipagpartisipar ang mga hobenes dahilan ta importante ang magiging resulta kan bilang kan boto para sa mga pinaglalauman na pagbabago. Ultimong detalyes kan Bareta sa tahaw kan nagdadakulang pagkadit kan publiko. Nagsaangat sa Senate Committee on Environment, Natural Resources and Climate Change Chairperson Senador Raffy Tulfo nin resolusyon sa Senado tanganing imbestigaran ang planong PAC Silica Hub sa New Clark City, Capas, Tarlac asin maaraman ang mga posibleng efekto kaini sa ekonomiya, kapalibutan, namamanwaan, teknolohiya asin iba pang seguridad sa nasyon. Sa resolusyon numerado 571, tinawan doon ni Senador Raffy Tulfo ang napangaipuhan kan investigasyon kung supisyente ang mga leyes asin regulatory safeguards mantang pigbubusol kan gobyerno ang digital infrastructure, artificial intelligence asin advanced manufacturing bilang mga estratehikong sektor para sa pagrambong kan ekonomiya, pagkrear ning dekalidad na trabaho asin pag-inkaminar nin mga investor. Ang PAC Silica Hub sarong proyektong piglalauman na maposisyon sa Pilipinas bilang regional center sa advanced computing and artificial intelligence, semiconductor-related industries, data infrastructure, asin iba pang high-value technology sectors. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot asin supervision ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, sa Master Control si Tata Nems Flora, sa IT si Jerome Nico Martinez, dahil po umaghali, tulos na masunod ang satuyang Our Mother Perpetual Help Novena. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon. Jericho